con i miei amici ragazzi anche un gelato dopo la pizza ricco ricco spero che non mi sia ok non ti fai niente che devi spuccare zlava no chi lo stava a metterla di 3 giorni ah no mamma mia questo qua no no ma non ma poi e poi e poi qui lo stanno tutto quanto a cialdo non c'è l'ho giurato zlava mi si sta quando mi sta a cialdo giuro non c'è l'ho giurato ma non c'è l'ho giurato ma non c'è l'ho giurato non c'è l'ho giurato ha già mangiato ma non c'è l'ho giurato ma non te piace ha già mangiato ma non ti vuoi tratta del genere eui vuoi mangiato proprio voglio qualcosa di schizzi la pizza e la chiami la chiami hanno giusto in forno peppe che gusto te l'hai fatto gelata la nocciola e togonita il gelato è bello e resta una gelateria